Mbuo mangc gaax ih ndorm Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo haaix nyungc. Naaiv mbuo zipv kaux sienx kaux Yesu nyei mienh, zipv nduov Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nyei mienh, mbuo daaih mangc gaax ih ndorm nyei Ging-Sou mbuo sienx Ziouv Yesu dauh ih zanc naaiv mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo sienx nzengc Yesu daaih naaiv nzunc hnoi, mbuo mangc gaax ninh gorngv mbuo sienx daaih naaiv ninh hnangv haaix nor oc. Mbuo kuaai Matv^taai Sou wuov jangx mbuo doqc mi'aqv. Nzunc hnoi nziex mbuo doqc jiex wuov maengx Lugaa Sou oc. Lugaa Sou da'luoqc zaang. Lugaa Sou da'luoqc zaang 46 wuov mingh taux 49 yiemc naaiv oc. Mbuo caux jienv yie muangx gaax oc. Sou pin 1511 wuov pin. 1511 wuov pin oc. Ninh 1511. Ninh maaih norm 1511 hnangv nor. M'daaih yiem jienv naaic gu'nguaaic maengx, m'daaih yiem jienv naaic aqv, yiem jienv naaic sou pin naaic kangv naaic norm dorngx naaic aqv nziex. Naaiv ninh daaih doqc jangx wuov, liuz yie mv doqc oc. Yie yietc bieqc gorngv jienv mingh, yietc bieqc doqc jienv mingh hnangv. Liuz ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux yiem da'luoqc zaang 46 yiemc mingh. Mbuo daaih gorngv taux nyei se mbuo sienx Yesu mienh naaic ninh maaih i nyungc gorn-ndoqv oc. I nyungc gorn-ndoqv. Maaih nyungc gorn-ndoqv naaiv mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv meih nyei. A'jang Yesu gorngv, haaix dauh daaih lorz yie, muangx yie njaaux nyei waac, liuz aeqv, zipv yie njaaux nyei waac, wuov dauh se hnangv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic oc. Jangx mbuo mangc taux wuov, hitv naaiv kang naaiv ninh yaac mv norm dorngx ninh gorngv daaih gauh mengh deix, Lugaa fiev nyei gauh mengh. A'jang Matv^taai fiev nyei ninh gorngv hnangv nor mv baac ih zanc Lugaa ninh aengx, ninh fiev daaih nyei ninh daaih dongh wuov diuh jauv mv baac gu'nguaaic ninh gorngv deix, ninh gorngv daaih nyei gauh mengh baeqc deix oc. Gu'nguaaic naaiv ninh gorngv, meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv, Ziouv, yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? A'jang mbuo hoqc wuov deix, mbuo doqc wuov deix wuov, ninh daaih dongh ga'ndiev maengx deix waac hnangv. Mv baac mv nzunc hnoi a'jang wuov ninh heuc mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh nyei waac. Ninh gorngv haaix dauh daaih sienx ninh fai daaih muangx, daaih lorz ninh, gan ninh wuov deix mienh wuov, aeqv, ninh mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac, muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh nyei leiz zoux. Mv nzunc hnoi nor, mv norm dorngx Lugaa fiev nor ninh gorngv, meih mbuo weic haaix diuc, mbuo weic haaix diuc heuc yie Ziouv aah! Ziouv, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, mv ei jienv zoux. Liuz aeqv, mv ei jienv zoux se dongh haaix nyungc? Ninh gorngv yiem naaiv ga'ndiev maengx naaiv oc, mbuo buatc taux da'yietv nyungc ninh se, haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac, yaac ei jienv zoux. Ni oc, haiz daaih lorz Yesu nyei mienh, sienx kaux Yesu nyei mienh, haiz Yesu nyei waac, yaac ei jienv Yesu nyei waac zoux, wuov deix se hnangv dauh mienh gorngv, wuov, hnangv Yesu gorngv nor, gomv biauv yiem la'bieiv-baengh naaiv, yie oix porv mengh deix gomv biauv yiem la'bieiv-baengh naaiv. Weic haaix diuc mbuo naaiv mbuo Việt Nam nyei mienh naaiv oc, mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo haiz gorngv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh naaiv jienv nyei fai nziex? Jienv nyei. Gomv la'bieiv nyei, mbuo gomv la'bieiv-zorng guaic nyei jienv nyei maaih hnamv daaih. Yiem jienv. Gomv la'bieiv-baengh nor nziaaux buonc ninh nduov, buonc ninh ndaix nyei oc, mbuo mv haih zuangx jienv caa. Oc, hnangv naaic liuz, mv nzunc hnoi weic haaix diuc Yesu gorngv hnangv nor? Yesu gorngv naaiv ninh mbuo I^saa^laa^en Deic-Bung naaic ninh ga'lengc nyungc oc. Ga'lengc nyungc ninh mbuo nyei dorngx naaic sai-ziou dorngx nzengc oc. Mbuo mangc ninh mbuo nyei deic-bung naaic, yiem ninh jienv kuaaiv wuov deix wuov, sai-ziou nzengc oc, sai-ziou baengh nzengc liuz aeqv, gomv naaic ninh mbuo oix zuqc zorqv la'bieiv daaih bangc la'bieiv daaih, wetv ndo nyei liuz zorqv domh la'bieiv bungx njiec ga'ndiev mingh, liuz aeqv, zorqv zuangx caa dengv jienv norm la'bieiv naaic, liuz aeqv, ninh cingx daaih jienv oc. Liuz aeqv, yiem wuov Bide Sou ninh yaac gorngv taux haaix dauh longc mv norm la'bieiv zoux gorn-ndoqv nor, ziouc haih ceix duqv mbuo nyei sienx fim wuonv jiex daaih. Ninh Yie mv doic Ging-Sou a'naaiv mv baac mbuo buatc taux naaiv ninh, ninh gorngv nyei se hnangv nor. Aeqv, ninh mbuo zorqv norm la'bieiv naaic daaih bangc naaic sai-ziou naaic, hnangv sai-ziou naaic mbuo zuangx dongc jienv nyei, aengx mv jienv liuz aeqv, ninh mbuo longc deix la'bieiv naaic bangc jienv naaic ga'ndiev, mv hiuv duqv ninh mbuo zorqv la'bieiv ndui jienv fai hnangv nor zoux, mv baac mbuo haiz Yesu gorngv bangc la'bieiv-baengh gu'nguaaic se ninh mbuo nyei eix leiz se, ninh mbuo porv nyei eix leiz se gorngv hnangv nor. Longc norm la'bieiv hlo nyei daaih bungx njiec ga'ndiev mingh, liuz ninh mbuo zorqv dongc zuangx jienv gu'nguaaic, liuz gomv jienv naaic, liuz nziaaux buonc hnangv nor naaic mbuo zorqv la'bieiv hnamv daaih ninh mbuo nyei caa naaic ninh mbuo zorqv wuov la'bieiv naaic an longx nyei, liuz gorqv jienv fai hnangv nor naaic ninh mv mbaang oc. Ninh mv mbaang. Liuz da'nyeic nyungc ninh mbuo sei biauv wuov, mbuo gorngv ceix biauv fai sei, mbuo nyei Việt Nam waac mbuo gorngv sei biauv wuov. Liuz ninh mbuo gorngv mbuo mienh waac gorngv ceix biauv naaic, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo ceix zinh ndaangc ninh mbuo nyei biauv naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo nor. Ninh mbuo zoux yietc norm norm la'bieiv hlo nyei, yietc fei fei bung bung nyei daaih ceix. Ninh mbuo oix longc hlo nyei wuov deix, ninh mbuo zoux norm hlo nyei daaih an jienv ga'ndiev ndaangc, weic zuqc ninh mbuo ceix hnangv mbuo ceix la'bieiv-laanc wuov. Ceix la'bieiv-laanc wuov, ninh mbuo ceix norm gorn naaic ninh mbuo zuqc longc la'bieiv hlo nyei, gauh hlo wuov deix, liuz aeqv ceix jienv faix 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 jienv faaux naaic cingx jienv. Ninh mbuo longc naaic domh la'bieiv naaic ceix. Yesu dorh mbuo nyei sienx fim, ih ndorm mbuo porv mengh gorngv Yesu dorh ninh nyei, ninh mbuo nyei porv mengh taux mbuo nyei sienx fim naaic beiv taux norm la'bieiv oc. Se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac da'yietv nyungc naaiv mbuo mangc buatc oc, ninh gorngv haaix dauh daaih lorz yie yaac ei jienv yie njaaux nyei waac zoux nor, wuov dauh se hnangv dauh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. La'bieiv-baengh eix leiz ninh mbuo nyei guoqv naaic, ninh mbuo la'bieiv-baengh naaic ninh mbuo gengh jienv hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih wuov nor oc. Jienv. Liuz hnangv se gorngv mbuo mv bangc naaic, ninh mv haih jienv. Mbuo daaih lorz Yesu nyei mienh, sienx kaux Yesu nyei mienh, oix zuqc muangx Yesu njaaux nyei waac yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz oc. Yesu njaaux mbuo hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc ei jienv wuov zoux oc, ei jienv wuov zoux. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih hnangv Yesu gorngv nor, gomv biauv yiem wuov la'bieiv-baengh gu'nguaaic, ninh cingx daaih mv haih mbaang. Liuz dangh mbuo mingh mangc taux mbuo mv bangc kaux Yesu, mbuo sienx Yesu daaih, mv baac mbuo mv bangc mv muangx Yesu nyei waac nor, mbuo haih maaih haaix nyungc yiem mbuo taux mbuo nyei sienx nyei mienh nyei maengc oc. Ih ndorm mbuo buatc taux da'yietv nyungc se nduov wuov gomv biauv yiem la'bieiv-baengh se sienx fim. Yie gorngv taux sienx fim wuonv, sienx wuonv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo yaac bangc kaux sienx wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv tuix bouc oc. Yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo mv dungx zoux haaix nyungc waaic nyei sic, maiv benx nyei sic, mv cing-nzengc nyei sic fai haaix nyungc jauv naaic mbuo yaac maiv zoux oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh. Yie mangc gaax yie aengx zorqv gaax mv dauh bieqc mv bieqc, mv dauh ninh hitv dangh ninh nziex ninh aengx daaih lorz mbuo mv bei, wuov naaiv mv buatc ninh bieqc oc. Mv buatc bieqc duqv oc. Wuov dauh wuonh hiaang yie wuov jiex. A'hmuangx ninh gorngv jienv nyei, ih ndorm ninh za'gengh njuatc daaih mv baac naaiv zorqv mv duqv ninh bieqc mv hiuv hnangv nor. Ninh nyei mbuox heuc Liz Hiaang nor wuov dauh wuov. Meih mbuo zorqv gaax bieqc mv bieqc zorqv daaih. Ninh weic zuqc ninh oix caux mbuo zoux leiz-baaix nyei mv baac yie zorqv gaax mv duqv ninh bieqc. Ninh mv haih lorz mv bei, ninh mv haih bieqc mv bei. Naaiv mbuo buatc taux mv norm gorn-ndoqv naaiv, mbuo yie bieqc gorngv jienv mingh oc. Yie hnamv jienv zorqv daaih bun ninh muangx taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac caux jienv mbuo muangx. Mv norm gorn-ndoqv naaiv ninh mbuo sienx Yesu mienh nyei gorn-ndoqv naaiv oc, hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih nor, ninh Yesu gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo, ninh mbuox mbuo taux gorngv mbuo mv norm gorn-ndoqv naaiv wuonv liuz aeqv, mbuo se oix zuqc ei jienv Yesu nyei waac zoux. Liuz mbuo daaih mangc deix 13 zaang wuov, nziex, daaih yiem naaic Matv^taai naaic jiex kuaai jienv coqv huaav dueiv wuov 13 zaang wuov oc. Daaih Matv^taai Sou, Lugaa Sou, mv zeiz, gorngv mingh gorngv daaih gorngv gau cuotv ndau nyei. Yiem Matv^taai Sou cuotv huaav gorn wuov bung wuov oc nziex. Yiem a'jang mbuo doqc wuov, a'jang mbuo doqc wuov nor dorngx wuov maaih nqenx jienv nyei, nqenx jienv zeiv nyei. Yiem norm dorngx naaic, yiem naaic meih kuaai jiex mingh nduov wuov taux 1400 wuov, 22 wuov pin, 1422. 1422 wuov. M'daaih yiem 13 wuov norm nzaangc wuov. Naaiv, baac nyei, norm maaic naaiv njang aqv, naaiv meih dorc maaic naaiv njang. Ni, m'daaih yie naaic ga'ndiev maaic wuov. Mv buatc aqv. Zouv meih bangc jienv ndau, maaih mv hmuangx nyei ndau, mangc mv buatc. Ninh heuc ninh diex maaih nanv jienv ninh mv nanv nyei. Yiem naaic ninh gorngv taux Yesu gorngv taux haaz nyim nyei waac-beiv. Laeh yie oix dorh mbuo daaih mangc deix haaz nyim nyei waac-beiv. Mbuo gorngv taux gorn-ndoqv oc, ih ndorm mbuo gorngv taux gorn-ndoqv nor, yie oix dorh naaic daaih bun mbuo mangc deix taux gorngv Yesu gorngv haaz nyim nyei waac-beiv naaiv se benx ninh gorngv waac-beiv oc, waac-beiv mv baac ninh gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv ninh gorngv haaix nyungc nyei. Liuz, mbuo daaih mangc deix yiem naaiv 13 zaang, Matv^taai Sou 13 zaang da'yietv yiemc mingh nduov taux da'juov yiemc oc, da'juov yiemc nyei dorngx naaiv ninh gorngv, Yesu gorngv taux haaz nyim nyei waac-beiv oc. Ninh gorngv haaz nyim nyei waac-beiv se hnangv nor. Da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv, dongh naaic hnoi Yesu cuotv wuov norm biauv mingh zueiz jienv wuov kuaaiv dorn hlen. Naaiv se gorngv taux ninh cuotv norm biauv mingh, mingh taux wuov kuaaiv dorn hlen se ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung naaic wuov jiex ninh mbuo maaih i norm kuaaiv oc. Ninh mbuo naaic maaih diuh nduov suang gorngv nduov ninh mbuo heuc Jor^ndaen Ndaaih nor oc, Jor^ndaen Ndaaih nor ninh naaic ninh wuov jiex wuov hingv maaih norm njang, maaih norm benx norm domh njang daaih benx hnangv kuaaiv nor liuz ninh mbuo heuc kuaaiv dorn. Aeqv, cuotv ndiev ninh mbuo deic-bung naaic hnangv mbuo naaiv wuov jiex, mbuo jiex baqv bung naaic mbuo mbaaqv naaic nor oc. Maaih norm benx norm kuaaiv daaih liuz, cuotv ndiev yie mbuo ndau jomc maiv naaiv ninh aengx maaih norm domh njang daaih liuz benx norm domh kuaaiv daaih. Ninh mbuo heuc kuaaiv dorn, ndiev nor ninh mbuo heuc domh kuaaiv mv baac heuc kuaaiv daic nor oc. Liuz aeqv, Yesu mingh taux naaic norm kuaaiv dorn naaic ninh se yiem naaic Gaa^li^li Kuaaiv naaic oc. Gaa^li^li Kuaaiv nor oc, norm kuaaiv naaic ninh mbuo heuc Gaa^li^li Kuaaiv nor. Naaiv norm kuaaiv dorn naaic yiem naaic ga'hlen naaic oc, ga'hlen naaic mienh camv nyei, mienh camv haic daaih gapv zunv. Yesu zuqc jiez gorn gorngv naaic deix waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Mienh camv nyei daaih zueiz jienv naaic. Naaiv ninh gorngv mienh camv haic gapv zunv weih jienv ninh, ninh ziouc bieqc poux nzangv zueiz jienv. Zuangx mienh souv jienv wuov mbienx. Mbienx se yiem ga'nyiec maengx oc. Da'faam, Yesu longc waac-beiv njaaux camv nyungc jauv ninh mbuo. Ninh gorngv, maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz nyei ziangh hoc maaih deix nyim ndortv zuqc jauv norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Da'hmz, maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx, nie maiv hoz, nyim ziouc gux nyaah siepv. Da'luoqc, nyunc cuotv daaih pui ziouc, zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv, weic zuqc nyim njiec nzungh maiv ndo. Da'cietv, maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc, njimv hlo daaih mbiorngz jienv aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv. Maaih deix siou duqv 60 gouv. Maaih deix siou duqv 30 gouv. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Mbuo buatc taux norm dorngx gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh nyei maaih ziex kang ziex nzangh mienh. Yie oix gorngv taux mbuo sienx daaih maiv gaengh lauh nyei mienh. Mbuo mv hiuv duqv weic haaix diuc maaih deix sienx daaih mau, maaih deix sienx daaih dangh gong haih fai guangc mingh. Maaih deix yaac lai baengc, ninh mbuo haiz maaih baengc nor, ninh mbuo oix sienx, sienx daaih yaac dangh yaac guangc mi'aqv. Liuz zoux haaix nyungc hnangv nor, liuz mbuo mv muangx Yesu nyei waac. Jangx wuov mbuo gorngv taux gorn-ndoqv wuov, mv maaih norm gorn-ndoqv wuonv. Maaih norm gorn-ndoqv wuonv mbuo oix, mbuo hnangv nor zoux, mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mbuo maiv haih doqc mv baac mbuo haih muangx, mbuo oix zuqc muangx mienh njaaux mbuo. Oix zuqc kuaai mbuo nyei hnyouv. Koi mbuo nyei hnyouv zipv mienh njaaux mbuo, zipv mienh muangx, mienh doqc bun mbuo muangx, liuz mbuo dorh daaih longc, dorh daaih tengx mbuo, liuz mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem, se yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Maiv zeiz yie haiz. Mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv, Yesu Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc, zeiz nyei hnangv. Mbuo mv buatc jiex Yesu, mv buatc jiex Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv maaih Singx Lingh, Singx Diex se Tin-Hungh, Singx Dorn se Ziouv Yesu, Singx Lingh se yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Buo dauh benx yietc dauh, mv baac mbuo mv maaih haaix dauh buatc jiex. Zeiz nyei hnangv. Mbuo mv maaih haaix dauh buatc jiex. Mv baac naaiv buonv Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo buatc jienv, haiz jienv, mangc jienv, m'normh haiz jienv, liuz wuov nzunc hnoi mbuo ziouc sienx naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh njaaux, fiev daaih njaaux mbuo, zorc mbuo nyei maengc, tengx mbuo, liuz mbuo ziouc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv a'jang mbuo gorngv jiex daaih, Yesu gorngv wuov nor, bangc wuov la'bieiv-baengh mv haih mbaang, mv haih waaic. Se gorngv mbuo nyei sienx fim maiv wuonv, mbuo ziouc hnangv dongh wuov deix nor, dongh wuov da'nyeic wuov kang nyei gorn-ndoqv nor, yiem wuov la'sai-ziou ndau mbaang nzengc, maiv wuonv oc. Liuz mbuo daaih mangc taux norm dorngx ninh gorngv nyei, yietc kang yietc kang nyei jiex mingh, mbuo buatc taux ninh gorngv taux nduov wuov, naaiv kang gorn-ndoqv nyei eix leiz. Naaiv meih mangc jienv yie, mv zeiz nyei, dangh meih mv muangx. Mbuo buatc taux mv kang gorn-ndoqv naaiv, ndau nyei, ninh nyei gorn-ndoqv maaih mbuoqc naaiv kang naaiv mbuo mangc gaax. Da'yietv nyungc naaiv ninh gorngv taux yiem naaiv Matv^taai Sou 13 zaang naaiv oc. Ninh gorngv taux mv dauh mienh cuotv mingh haaz nyim, dongh mv deix nyim naaiv se Tin-Hungh nyei nyim. Naaiv haaix dauh yaac baac, Yesu njiec taux naaiv baamh gen norm ziangh hoc, Yesu zoux da'yietv dauh haaz naaiv deix nyim njiec taux I^saa^laa^en Deic-Bung. Liuz ih zanc hnoi daaih taux mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv, mbuo zipv liuz Yesu, haiz liuz Yesu nyei waac yiem wuov Matv^taai Sou 28 zaang wuov, 19, 20 yiemc naaic ninh gorngv taux mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh Yesu nyei kuv fienx, gorngv jienv Yesu nyei kuv fienx mingh. Naaic liuz aeqv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei nyim zuangx bieqc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo duqv sienx daaih. Nzunc hnoi mbuo haiz mbuo oix zuqc aengx duqv dorh Tin-Hungh nyei nyim mingh haaz. Yesu nyei gong ninh bun njiec ninh nyei sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo bun njiec yietc dauh yietc dauh nyei, yietc baan jiex baan, baan jiex baan bun jienv naaic deix nyim, bun mbuo Tin-Hungh nyei nyim zuangx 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 jienv mingh oc. Zuangx jienv mingh liuz aeqv, Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo caux mv deix mienh camv naaiv yiem naaic Jor^ndaen Ndaaih naaic oc, yiem norm ndaaih naaic. Wuov, yiem naaic wuov norm kuaaiv-dorn naaic, Gaa^li^li Kuaaiv naaic, ninh bieqc nzangv ninh norm ziangh hoc maaih mienh camv nyei muangx jienv ninh nyei ziangh hoc. Ninh njaaux nyei jauv, ninh gorngv taux maaih deix nyim ndortv zuqc haaix nyungc ndau, ndortv zuqc wuov jauv, jauv norqc daaih nzaaux nyanc mi'aqv. Se leiz ninh mbuo muangx nyei, muangx Tin-Hungh, haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei, oix nyei mv baac mv zipv, mv sienx. Oix nyei, oix sienx nyei mv baac haiz aav dangh yaac maaih naaiv nyungc maaih nyungc daaih torngv jienv ninh, norqc nzaaux ninh nyei nyim cuotv mingh, ninh mv duqv zipv. Ninh nyei, ninh longc ziex nyungc baamh gen nyei jauv daaih torngv jienv ninh gorngv heuc zuov dangh, zuov dangh mbuo haiz nyei. Mbuo haiz maaih haaix dauh gorngv zuov dangh nyei? Yie haaix zanc yie gorngv faaux naaiv điện thoại fai mingh caux ganh dauh mienh ninh mbuo mv oix sienx deix nyei, mv oix sienx nyei, ninh mbuo daaih lorz nyei mienh naaic, kungx hnangv nor gorngv haic. Kungx hnangv nor gorngv, ninh gorngv, zuov dangh, yie nyei die fai nyei maa fai haaix dauh fai hnangv nor jiex seix fai maaih ziex nyungc jauv, mbuo gangv janx nyei waac gorngv maaih ziex nyungc lý do. Naaiv ninh mbuo dorh daaih torngv se dongh hnangv mbuo deix nyim naaic ndortv njiec ninh mbuo nyei maengc mi'aqv, mv baac ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo mv oix sienx. Nzunc baav naaic sienx daaih liuz, sienx yietv ninh nyiemc sienx, gorngv sienx nyei, mv baac ih hnoi sienx daaih njang hnoi ninh haiz mv puix nor ninh cuotv mi'aqv. Ninh haiz zoux mv duqv fai gan mv duqv fai mv oix gan fai ninh cuotv mi'aqv. Liuz da'nyeic nyungc gorngv ndortv zuqc haaix nyungc? Ndortv zuqc la'bieiv-baengh. Maaih deix baav nie nyei hnangv mbuo buatc wuov, mbuo nyei ndeic, mbuo mingh zoux ndeic wuov, mbuo naaiv zoux ndeic nyei mienh naaiv, mbuo buatc mbuo mingh zoux ndeic naaic maaih deix, maaih deix nie-dienh nor wuov, la'bieiv-zorng maaih deix nie-dienh nor njang hnoi, wuov ndau mbaengx yaac fih hnangv nyei oc. Miev cuotv camv nyei daaih an jienv wuov, duih mbiungc wuov gorngv wuov, ninh cuotv miev daaih camv nyei naaic, cuotv jienv naaic gu'nguaaic, liuz maeng longx gau, Mv baac ih hnoi deix jiex mingh hnangv, lungh nqaai gorng nyei ziangh hoc nor, cuotv nyunc daaih pui pui nor, nyaux jienv mingh, nyaux jienv mingh hitv deix daic mi'aqv, duqv lungh horngh lauh cen nor, hlaax soux nyiec nor daic mi'aqv, zeiz nyei hnangv. Naaic Yesu gorngv taux naaic deix naaic hnangv haaix nor, ninh sienx nyei, sienx daaih mv baac ninh mv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Jiez gorn naaic ninh sienx siepv gau, ninh haiz naaic ninh oix sienx gau, liemh zeih ninh ziouc yietv haiz hnangv, maiv zeiz lai haaix nyungc, mv zeiz lai baengc, mv zeiz lai haaix nyungc, zipv daaih sienx aqv. Haiz hnangv sienx daaih, sienx daaih nor wuov nzunc hnoi nor ziouc ninh maiv gunv zoux gunv zoux, ninh naamc naamc leih go jienv Tin-Hungh mingh guangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc maaih nyei hnangv, maaih camv nyei oc, maaih camv, camv, maaih camv nyei hnangv nor. Liuz ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo mv oix hnangv nor. Liuz da'faam nyungc Yesu gorngv, hlaax ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix, ndortv mingh cuotv zunx nyei, cuotv daaih nyei, mv baac cuotv daaih zunx daaih ninh hnangv nor, ninh hnangv nor, zunx daaih ninh yaac maiv haih hlo. Mbuo nyei ga'naaiv gaeng-zuangx naaic mbuo dorh mingh zuangx ndau hauh gorn fai zuangx wuov ndiangx-gorn fai zuangx yiem ninh cuotv daaih ninh hlo nyei? Mv hlo. Haaix nyungc yaac baac, hnangv ih zanc yie mbuo zuangx ga'fei naaiv, ga'fei yaac zuangx jienv wuov nitv zuqc lomc hnangv, hauv nyei, da'yietv hauv nyei dorngx aqv oc. Ninh lamz daaih naaic mbuo nyei yietc zungh leih zungh naaic go nyei, mv baac ninh lamz mingh i buo zungh naaic maiv hlo, maiv haih benx. Ninh dingh hnoi gorngv naaic, dingh hnoi se gorngv mbuo mv sienx nor, yie dorh mbuo mingh, yie ziux deix daaih bun mbuo mangc gaax ninh hauv lamz wuov ninh hnangv nor nyei. Liuz mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo buatc taux naaic deix naaic ninh yaac fih hnangv nyei lamz jienv. Hnangv Yesu gorngv naaic se gorngv taux ndortv njiec njimv-lomc gu'nyuoz mingh cuotv daaih zunx nyei, liuz aeqv, eix leiz ninh sienx nyei, zipv daaih ninh sienx nyei mv baac hnangv deix ga'naaiv naaiv mv haih hlo. Ninh nyei sienx fim naaic mv haih hlo weic zuqc ninh mv oix hoqc hiuv. Ninh sienx daaih ninh kungx yiem nzuih nyiemc sienx daaih hnangv. Liuz ninh nyei hnyouv naaic ninh zungv oix zoux horpc nyei lorqc, mv baac ninh mv maaih qaqv zoux weic zuqc ninh hnangv nor mv maaih naaiv Ging-Sou nyei waac yiem ninh nyei hnyouv. Ninh mv muangx mienh njaaux fai ninh yaac mv doqc naaiv Ging-Sou nyei waac daaih zorc ninh nyei maengc. Liuz ninh mv haih hlo, mv haih hlo se hnangv nor mv haih hlo. Ninh ndo wuov maaih ziex nyungc jauv baamh gen nyei naaic, jauv naaic ninh nyei nzuih, ninh nyei hnyouv ninh oix sienx nyei, baac ninh nyei eix naaic ninh oix mingh zoux ganh nyungc caux jienv oc. Dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo mv duqv zoux nyei jauv se maaih ziex nyungc waaic nyei sic, ziex nyungc Tin-Hungh baav mbuo heuc mbuo mv duqv zoux yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz naaiv oc. Heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mv baac ninh zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, m'deix zoux jienv mingh, mv baac ninh aengx mingh zoux leiz-baaix, mingh fu-sux Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Ninh yaac mv haih gunv duqv, mv haih hlo daaih yietc liuz hnangv wuov nor hnangv oc. Liuz aeqv, da'feix nyungc Yesu gorngv nyei se dongh jang mbuo gorngv bangc la'bieiv-baengh wuov nyungc gorn-ndoqv. Mv nzunc hnoi mbuo daaih gangx daaih oc, bangc la'bieiv-baengh nyei gorn-ndoqv. Mbuo sienx daaih maanc-maanc hnangv fu'jueiv nor, jiez gorn nyorng, jiez gorn haih zueiz, jiez gorn haih nqu, jiez gorn haih zueiz, jiez gorn haih souv, jiez gorn haih nyorng, nyorng liuz haih souv, haih souv liuz haih yangh jauv, haih yangh jauv liuz hlo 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 benx domh mienh. Dongh naaiv nyungc ninh hlo jienv faaux. Ninh jiez gorn naaic ninh mv hiuv, mv baac ninh oix hoqc hiuv. Jiez gorn naaic ninh mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac se dongh haaix nyungc. Jiez gorn naaic ninh mv haih baaux nzung ceng Tin-Hungh, mv baac ninh maanc-maanc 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 hlo hlo jienv faaux. Dongh naaic nyungc oc, ninh hlo daaih ninh haih wuonv, haih hnangv norm Yesu gorngv norm la'bieiv nor, gomv yiem wuov la'bieiv-baengh, hnangv norm biauv gomv la'bieiv-baengh, borngz domh nziaaux. Domh nziaaux se maaih haaix nyungc eix leiz? Domh nziaaux maaih ziex nyungc jic sic daaih taux mbuo nyei maengc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv yietc dauh mv beiv yietc dauh. Maaih deix buangh zuqc mienh gorngv doqc fai ni, zoux cunv fai ni, hungh jaa nyei jauv fai ni, zoux cunv ziex nyungc, buangh zuqc mbuo nyei hmuangv doic, meih caux yie mv dongh hnyouv. Nzunc baav buangh zuqc mbuo dongh mbuo mv gaengh sienx norm ziangh hoc wuov, meih nyei jaa-dingh jaa-ndiev maaih camv nyei, ngongh maaz saeng-kuv nyungc-nyungc maaih nyei, baac meih sienx Tin-Hungh daaih naaic, Saadaan fai ninh meih se buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai guatv mingh nzengc. M'deix naaic mbuo mv gaengh duqv oc. Mbuo mv, yie nyei nor, buangh zuqc hmuangv doic nyei jauv, la'nyauv la'ngopv nyei jauv maaih jiex daaih. Liuz buangh zuqc ndo wuov sienx fim mv oix sienx, mau mv oix doqc Ging-Sou cuotv daaih. Liuz dongh naaic deix naaic mv gaengh buangh, dongh deix naaic hnangv gorngv haaix dauh buangh zuqc naaic deix naaic za'gengh seix haic. Mbuo mv maaih qaqv diev hingh. Mbuo oix zuqc mouz dauh naaic mbuo oix zuqc sienx daaih, mbuo haiz mau haic, mbuo mv maaih qaqv nor mbuo oix zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tov Tin-Hungh mv dungx buang yie mbuo hnangv mbuo hoqc daux gaux Yesu, Yesu njaaux mbuo daux gaux yiem da'luoqc zaang wuov nor. Tov Ziouv bun yie mbuo maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic oc. Weic zuqc meih Ziouv se zoux maanc ziouv nyei Ziouv, mv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Se gorngv mbuo buangh zuqc dongh jaax yie gorngv naaic nyungc naaic, mbuo za'gengh aqc duqv diev, mbuo za'gengh aqc duqv diev, diev mv duqv. Se gorngv wuov hnoi yietv sienx daaih duqv hlaax fai ih hlaax nyieqc fai ih hnyangx ih hnyangx liuz, buangh zuqc naaic deix sic, buangh zuqc baengc fai maaih dauh baav naaic yie mv gaengh sienx, mv maaih baengc mv maaih haaix nyungc, aav dangh buangh yie sienx daaih horpc buangh zuqc baengc ndortv maengc la'haaix oc. Dongh naaic deix naaic seix haic nyei jauv oc. Mbuo maaih qaqv diev duqv hingh dongh naaic liuz, mv gunv dongh deix jauv naaic ndortv nzengc, mv baac mbuo diev hnangv maaih dauh Yopv, mbuo haiz jiex dauh Yopv nyei, mbuo maaih deix nziex haiz jiex, maaih deix mv gaengh haiz jiex. Yopv naaiv ninh nyei naaiv Ging-Sou fiev jienv nyei oc. Ninh nyei maengc naaic ninh jiex jaang wuov, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac nzengc, mv baac Tin-Hungh zorqv bun Saadaan, sueih Saadaan, ei Saadaan nyei za'eix, zorqv ninh nyei jaa-dingh jaa-ndiev mietc nzengc, zorqv ninh nyei bou, zorqv ninh nyei nyungc ga'naaiv zorqv nzengc, daix nzengc, zorqv caangv nzengc ninh nyei saeng-kuv nyungc-nyungc ga'naaiv, ninh jaa-ndiev, jaa-dingh jaa-ndiev zorqv nzengc. Nqa'haav maiv ginx jiex, ninh aengx zuqc buangh yietc nyungc baengc daaih kouv nyei hoic jienv ninh. Se sin butv faang butv nyueiz oc, butv ziangh zueih la'haic, yietc sin huv nzengc. Mv baac ninh gorngv, ninh nyei auv zioux ninh, heuc ninh zioux liuz Tin-Hungh. Zioux liuz Tin-Hungh se leiz gorngv Tin-Hungh maiv tengx duqv yie liuz aqv. Zioux liuz Tin-Hungh aeqv, daic nqoi mingh longx aqv. Mv baac ninh gorngv mbuox ninh nyei auv gorngv, nyungc-nyungc Tin-Hungh bun yie daaih. Yie daaih wuov zanc yie cuotv seix yiem wuov maa nyei ga'sie ndortv njiec daaih wuov lui-houx mv maaih, mba'biei caux maaih deix baav hnangv. Lui-houx mv maaih zuqv. Mv baac ih hnoi naaiv Tin-Hungh mv deix ga'naaiv naaiv Tin-Hungh bun yie nzengc daaih mv zeiz? Weic haaix diuc meih gorngv heuc yie zioux liuz Tin-Hungh daic nqoi? Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zorqv nzuonx oc. Se gorngv mbuo buangh zuqc naaic deix sic naaic, mbuo hnangv nor diev duqv hingh liuz, wuov nzunc hnoi mbuo nyei sienx fim naaic hnangv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh nor, wuonv oc, hnangv nor. Mbuo longc qaqv nyei oc. Naaiv maaih camv nyungc nyei mbuo sienx daaih. Nzunc baav yie gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu jiex liuz wuom nyei leiz wuov, ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic haaix nyungc? Saadaan dorh ninh mingh deic-bung-huaang, seix ninh 40 hnoi 40 muonz, ninh zei mv nyanc haaix nyungc liuz, Saadaan dorh ninh seix ninh, zorqv njuov, zorqv la'bieiv zoux benx njuov, zorqv nduov wuov, heuc ninh gueic njiec baix, heuc ninh biu yiem domh, yiem biauv-ngorh njiec. Mv baac Yesu hingh jiex. Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Saadaan zungv daaih seix. Meih jiex liuz wuom nyei leiz, caux yie jiex liuz wuom nyei leiz, nzunc baav Saadaan aengx haih daaih seix mbuo nyei. Se gorngv mbuo jiex liuz wuom nyei leiz naaic, maaih camv nyungc nyei yiem dongh mbuo mv deix naaiv. Maaih deix yie sienx gorngv mbuo jiex nyanc, maaih deix mv gaengh jiex. Se gorngv wuov nzunc hnoi mbuo jiex liuz wuom nyei leiz, mbuo haiz maaih nyungc nyauv, maaih nyungc nyauv naaic, mbuo zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh oc. Mbuox Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv maaih camv nyungc nyei, yiem mbuo nyei maengc mbuo za'gengh oix zuqc longc qaqv nyei ninh cingx daaih haih benx yietc norm la'bieiv wuonv nyei, la'bieiv yiem naaic benx yietc norm gorn-ndoqv wuonv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie gorngv taux mbuo nyei sienx fim wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem naaiv kang Ging-Sou. Mbuo mingh mangc deix dongh maiv wuonv nyei wuov kang, mv zeiz nor mbuo kungx mangc gorngv wuonv nyei naaic. Njang hnoi mbuo mv hiuv duqv gorngv mv wuonv ninh kang naaic hnangv nor zoux oc. Mv wuonv naaic mbuo hnangv nor zoux ninh cingx daaih haih nduov wuov simv duqv ndutv mv wuonv nyei naaic oc. Aengx nzunc hnoi mbuo mangc buatc nduov wuov Lugaa Sou naaic ninh gorngv taux da'nyeic wuov kang wuov ninh gorngv, se gorngv haaix dauh mv muangx Yesu nyei waac, mv ei jienv Yesu nyei waac zoux nor, mbuo hnangv dauh mienh gomv biauv yiem wuov sai-ziuh baengh gu'nguaaic oc. Mbuo buatc yiem naaiv da'nyeic naaiv kang oc. Mv baac haaix dauh haiz yie nyei waac, 49 yiemc wuov oc nziex. Mv baac haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv ei jienv zoux nor, se hnangv laanh mienh gomv biauv yiem ndau yaac maiv maaih gorn-ndoqv. Wuom yiemx guaatv, biauv ziouc lomh-lomh nyei mbaang waaic nzengc mi'aqv. Mbuo buatc taux naaiv, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx liuz Yesu Tin-Hungh, mbuo maiv ei jienv Yesu njaaux nyei waac, mv ei Ging-Sou njaaux nyei waac, mbuo hnangv dauh mienh gomv biauv yiem ndau. Naaiv kang ninh gorngv taux ndau oc. Yiem wuov maengx Matv^taai Sou wuov ninh gorngv taux sai-ziou oc. Sai-ziou naaic gengh mv wuonv aqv. Mbuo gomv liuh naaic mbuo zuangx caa mbuo haiz jienv nyei. Wetv yaac wetv mv njiec, ga'ndiev maaih jienv la'bieiv nyei. Gu'nguaaic mbuo yaac wetv yaac mv njiec, mv baac ninh fong nyei. Zuangx jienv caa naaic maiv jienv nyei deix zorqv la'bieiv mbuo wuov zanc yie mbuo gomv jiex yiem wuov suang yie mbuo mingh zorqv mbiauz wuov. Gomv wuov suang naaic gomv jienv ninh daaih, mbuo zorqv norm la'bieiv naaic gomv jienv ninh, zorqv deix la'bieiv gorqv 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 jienv dangh nor, borngz nziaaux nor ninh daaih zorqv mbuo nyei zatv, liaah huaav naaic gomv jienv oc. Ndau wuov sai-ziou ndau, sai-ziou baengh naaic yie mbuo gomv jiex. Njang nyei, kuh yiem nyei, nzengc nyei, mv baac gomv jienv oc. Liuz Yesu dorh taux mbuo nyei sienx fim mau nyei mienh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, se gorngv haaix dauh sienx liuz yie, mv muangx nyei waac, yiem 49 naaiv oc, mv baac haaix dauh haiz Yesu njaaux nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou se ih zanc naaiv mbuo mv maaih Yesu daaih caux mbuo yiem aqv. Mv baac Yesu nyei duqv gorngv njiec mv deix waac. Yesu nyei bou duqv fiev jienv naaiv deix waac. Ninh nyei sai-gorx mbuo wuov oc, fiev jienv naaiv deix waac daaih mbuox mbuo, njaaux mbuo. Liuz mbuo daaih mv muangx, mv ei jienv naaiv deix waac zoux nor, mbuo hnangv deix mienh, mv dauh mienh nor, ninh gomv biauv naaic gomv wuov sai-ziou ndau nor, zuangx caa yaac mv jienv, yaac mv bangc haaix ndau, nziaaux buonc wuom daaih guaatv, ninh ziouc mbaang waaic nzengc oc, lomh-lomh nyei mbaang waaic nzengc. Hnangv nor mbuo nyei sienx fim ziouc naaic ndortv njiec oc, ndortv njiec mi'aqv. Maiv duqv hnangv, maiv duqv yiem wuov Tin-Hungh nyei buonc aqv oc. Maiv duqv yiem Yesu nyei guoqv aqv. Hnangv nor mbuo aengx daaih mangc yietc kang taux mbuo gomv biauv yiem sai-ziou ndau nyei mienh. Aengx yiem naaiv Lugaa Sou nziex 11 zaang wuov oc. Lugaa Sou 11 zaang, jaang wuov, Lugaa Sou 11 zaang. Naaiv yiem sou-pin 1400, 1424 wuov pin. Mbuo mangc deix gorngv taux nduov, dongh mv deix mienh nyei gorn-ndoqv fai se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, liuz mbuo namx hnyouv liuz wuov nyungc waac, mbuo namx hnyouv mingh nyei, naaic a'leiz taux norm gorn-ndoqv naaic daaih namx hnyouv nyei, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, namx hnyouv mi'aqv oc. Ninh daaih maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Aeqv, mbuo buatc taux naaiv, naaiv kang naaiv ninh hnangv nor, ninh njaaux taux mbuo se gorngv taux mienv nyei jauv yiem mbuo mienh nyei hnyouv oc, yiem mbuo mienh nyei hnyouv cuotv daaih. Mv dauh haaix dauh yie buatc ninh bieqc diqv din naaiv, yie mangc diqv din gaax. Mv deix naaiv mv buatc ninh mbuo bieqc naaiv mv hiuv duqv hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo mangc naaiv ih norm dorngx weic haaix diuc yie dorh mbuo mangc naaiv. Aeqv, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo sienx daaih nor mbuo mv dungx namx hnyouv, mbuo oix zuqc haaix zanc duqv jorm hnyouv nyei. Liuz se gorngv mbuo namx hnyouv naaic maaih ziangh hoc Saadaan mienv nyei hungh naaic ninh dorh baeng mbuo oc, nduov mbuo, yuoqc mbuo mingh gan dongh wuov mv sienx nyei jauv, waaic nyei jauv, mv longx mv baac mbuo gorngv longx haic, mbuo haiz maaih mueiz haic. Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac mv maaih mueiz. Baaux nzung ceng Tin-Hungh mv maaih mueiz. Ganh nyungc baamh gen nyei waaic sic beiv taux mingh hopv diuv. Mbuo Tin-Hungh njaaux mbuo mv dungx hopv win, hopv win nor, nduov bun mbuo nyei sin zaangc mv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo haih zoux waaic nyei sic nor, mbuo haiz naaic gauh maaih mueiz. Liuz beiv taux yie buatc naaiv maaih naaiv deix jauv naaiv, yie buatc yie mbuo nyei jiu-baang mienh lunx mienh fih ndaangc, yie mbuo yiem wuov norm jiu-baang mienh lunx mienh wuov, yie gorngv deix mbuox mbuo, ninh mbuo zungv gaengh haiz jiex diuv nyei mueiz aqv. Yie mbuo dorh jienv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih fai nyei, zungv gaengh hopv jiex diuv, gaengh haiz jiex diuv nyei mueiz. Mv baac nqa'haav ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, namx hnyouv mingh. Ninh mbuo haih hopv diuv daaih benx wuov maaih diuh inv daaih, buov in daaih, maaih in inv daaih. Naaiv mv bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mbuo daaih mangc gaax oc. Liuz aeqv, maaih deix sienx daaih, ninh mbuo yaac mv guangc naaic deix jauv, ninh mbuo zorqv aengx daaih hietv dieqv nor, liuz ninh mbuo hnangv nor zoux. Yiem naaiv Nduov, Lugaa Sou 11 zaang 24 yiemc oc nziex. 24 yiemc mbuo muangx gaax oc. Ninh gorngv maaih hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv wuov zanc, ninh youh jienv deic-bung-huaang mingh lorz dorngx hitv. Mingh gau, mingh gau lorz maiv duqv dorngx hitv, mienv ziouc gorngv, Aav, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. Ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puotv njang nzengc, mbetc sung nyei. 26, ninh ziouc aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex daaih caux jienv ninh bieqc wuov laanh mienh nyei sin. Yiem wuov laanh mienh ziouc gauh kouv jiex zinh ndaangc aqv. Mbuo buatc naaiv, se gorngv mbuo mv longc wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maiv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh hnangv Yesu gorngv nor, mbuo mv ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Tin-Hungh nor, mbuo nyei hnyouv naaiv mbuo bun nduov mbuo sienx liuz Yesu naaiv, mbuo wuov norm ziangh hoc mienh dorh mbuo sienx wuov zanc wuov, mienh gorngv, dengv Yesu, dengv Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh nyei mbuox zunc cuotv naaiv deix hieh guaiv mienv, zunc cuotv naaiv deix m'jih mienv dongh yie mbuo zaangc, yie mbuo mv hiuv yie mbuo zaangc jiex daaih wuov, zunc mbuo longc Yesu nyei mbuox zunc cuotv mi'aqv. Zunc naaiv deix mienv cuotv mi'aqv, cuotv mbuo mienh nyei sin mi'aqv. Liuz mbuo nyei sin naaic mbuo cuotv mingh, cuotv mingh njang hnoi naaic mbuo aengx daaux nqaang, mbuo aengx, mbuo mv sienx Tin-Hungh, a'leiz se mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mau nyei, mbuo mv maaih qaqv, mbuo haaix zanc yaac haih gunv duqv mbuo ganh. Liuz maaih ziex nyungc daaih apv eix nyei jauv daaih baeng jienv mbuo, baeng jienv mbuo nor mbuo haiz mau mv maaih qaqv nor, gunv zoux gunv zoux naaic mau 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 jienv mingh. Liuz mienv naaic ninh cuotv mingh ninh mv mingh go oc, ninh mingh sau jienv mingh ndau buoqv mv baac hitv deix ninh. Hnangv naaiv nduov Yesu gorngv naaiv, ninh gorngv, mingh mingh gau ninh lorz mv duqv dorngx hitv. Mingh naaiv mingh wuov lorz mv duqv dorngx hitv. Liuz ninh daaux nqaang nzuonx daaih, wuov nzunc hnoi ninh gorngv buatc puotv njang, maaih nyungc leiz, maiv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yaac mv maaih mienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Wuov nzunc hnoi ninh buatc puotv njang nyei, kuh yiem nyei, naaiv aengx daaux daaih yiem. Mv maaih Yesu yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mv maaih dauh gunv mbuo aqv. Mienv nzuonx daaih lorz buatc, mienv nzuonx daaih mangc mbuo, buatc mbuo mv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh mi'aqv. Maaih leiz se mbuo sienx daaih bungx lorz mbuo mv longc qaqv nyei sienx wuonv, mv bangc kaux Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, zorc mbuo nyei maengc. Mv zanc-zanc mbungh jienv nor, mienv nyei hungh nzuonx daaih lorz buatc mbuo, ninh nyei loz-biauv nor oc. Ninh gorngv naaiv weic zuqc ninh yiem mbuo nyei hnyouv cuotv mingh. Naaiv se benx mbuo nyei sin, naaiv benx ninh nyei loz-biauv. Mv baac mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh nor, wuov nzunc hnoi ninh buatc mbuo puotv njang nyei, a'leiz se bioux njang nzengc, mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih haaix dauh yiem. A'jang gorngv wuov, Tin-Hungh yaac maiv, Singx Lingh maiv yiem meih nyei hnyouv mi'aqv. Mienv yaac mv maaih dauh yiem aqv. Nzunc hnoi ninh nzuonx daaih, ninh aengx mingh lorz mbu'ziex dauh, siec dauh caux jienv mbuo aengx gauh kouv jiex ndaangc wuov. Hnangv maaih deix mienh sienx liuz Tin-Hungh lauh aqv, baac guangc mingh. Maaih deix naaic zoux orqv nyei sic, zeiz nyei aqv. Zoux orqv nyei sic. Ninh bun mienv daaih gunv jienv ninh nyei maengc, ninh guangc liuz, bun mienv daaih gunv jienv ninh nyei maengc. Mau maaih qaqv, mienv maaih qaqv, mbuo mv maaih qaqv nyei aqv. Borngz maiv hingh aqv. Longc apv eix mienh hmuangv doic gorngv deix, mbuo haih zoux haeqv ninh mbuo fai za'gengh haih maaih deix haih zoux wuov hoic maengc la'haic nyei jauv oc. Beqv gauh orqv jiex zinh ndaangc wuov. Mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov zanc zungv maaih hnangv nor orqv. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh guangc mingh fai sienx liuz Tin-Hungh mv oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mau liuz maaih naaic deix jauv daaih haeqv, zoux mbuo haih zoux hoic mbuo ganh nyei hmuangv doic, nzutc baav hnyangx-laangz gorx-youz doic, ndaangc maengx wuov mv maaih nyungc. Mv nzunc hnoi mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo sienx gau Tin-Hungh cuotv daaih, mienv nyei hungh dorh siec dauh bieqc caux jienv mbuo. Wuov zanc meih zungv hopv diuv nquin, zungv mv haih gorngv haaix nyungc, mv baac ih zanc meih hopv diuv nquin meih haih zoux, zoux orqv nyei sic. Nzutc baav naaic meih mv hopv diuv nquin mv baac meih corc aengx zoux cuotv orqv nyei sic. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei gorn-ndoqv naaiv mbuo za'gengh oix zuqc ceix wuonv, sienx wuonv. Haaix zanc mbuo yaac daux gaux ndorm-ndorm muonz, lungh ndorm daux gaux, lungh aanx daux gaux, lungh muonz daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih hingh duqv jiex seix hnyouv nyei sic, gauh longc jienv jiex, haih hingh duqv jiex seix hnyouv nyei sic, bun yie haih maaih qaqv, bun Singx Lingh daaih zanc-zanc yiem jienv nyei hnyouv gu'nyuoz, bun yie maaih qaqv haih hingh duqv jiex. Oc, longc Yesu nyei qaqv, muangx Yesu nyei waac, Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv njaaux mbuo. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei gorn-ndoqv se yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih hnoi mbuo haiz haaix nor dorngx mv bieqc hnyouv nyei fai? Maaih haaix nor dorngx? Maaih haaix nor dorngx mv bieqc hnyouv nyei fai? Yie yietc gau yie gorngv liuz yie jiex mingh yie haiz lauh deix nor yie wuov mv gorngv aqv. Liuz yie ziouc wuov bungx daic mi'aqv. Ih hnoi nor yie naaic gaax mbuo maaih haaix nyungc wuov maiv bieqc hnyouv nyei fai yie gorngv naaic.